Bore da i chi gyd, y rhai sydd yn weladwy a'r rhai anweledig heddiw. A rhai fydd yn ymuno yn y dyfodol ar ein sianel ddigidol. A gobeithiaf yn fawr y cewch chi fendus o'r oedfa wrth i ni gyd addoli. Dyma y dydd a wnaeth yr arglwydd gorfoleddwn a llawenechwn ynddo. Atolwg arglwydd achub yn awr, atolwg aglwydd par yn awr lwyddiant, clodforwch yr arglwydd canys da yw. Tegwen, dwi'n meddwl mai ti sydd yn ledio'r emyn gyntaf? Wel, ti ymlaen, diolch yn fawr i ti. Tydi a wnaeth y wyrth, o Grist fab Duw. Tydi a roddaist i mi flas ar fyw. Fe gydiaist ynof drwy dy ysbryd glân, ni allaf trabwydd byw, ond canu gan. Rwyf heddiw'n gweld yr harddwch sy'n parhau, rwy'n teimlo'r ddwyfol ias sy'n bywio cae. Mae'r Hallelujah yn fy enaid i, a roddaf Iesu fy mawrhad i ti. Tydi yw hael fy nydd, o Grist y groes, yr wyt yn harddu holl orwelion foes. Lle roedd cysgodio nos, mae llif y wawr, lle roedd yn gynt yn dall, rwy'n gweld yn awr. Mae golau i mi yn dy berson hael, pen llanw fy ngorfoledd yw dy gael. Mae'r Hallelujah yn fy enaid i, a rhoddaf Iesu fy mawrhad i ti. Tydi sy'n heiddi'r clod, ddihalog un, mae ystyd bywod yn o ti dy hun. Yr wyt yn llanw'r gwacter trwy dy air, daw'r pell yn agos yn ot o fab mair. Mae melodiau'r cread dy fwyn, mi welaf dy ogoniant ar bob twyn. Mae'r Hallelujah yn fy enaid i, a rhoddaf Iesu fy mawrhad i ti. Rhif yr emyn 791.
Daw'r darlleniad y bore yma o'r Testament Newydd, yn gyntaf o Efengyl Iesu Grist yn ôl Lug, ac yna o lythyr cyntaf at y Corinthiaid. Dyma ddarllen o'r ail adnod ar 15 o'r 6 bennod o'r Efengyl yn ôl Lug. Aeth I lawr gyda hwy a sefyll ar dir gwastad, gyda thyrfa fawr o'i ddisgyblion a llu niferus o bobl o Jwdea gyfan a Jerusalem, ac o afordir Tirws a Sidon, oedd wedi dod i'w wrando arno ac i'w iachau o'i clyfydau. Yr oedd y rhai a flynid gan ysbrydion aflan hefyd yn cael ei gwella, ac yr oedd yr holl dyrfa yn ceisio cyffwrdd ag ef, oherwydd yr oedd y nerth yn mynd allan ohono ac yn iachau pawb. Yna, cododd ef ei lygaid ar ei ddisgyblion a dweud, gwyn eich byd chwi'r clodion, oherwydd eiddo chwi yw teyrnas Dduw. Gwyn eich byd I chwi sydd yn nawr yn newynog, oherwydd cewch eich digoni. Gwyn eich byd chwi sydd yn nawr yn wylo, oherwydd cewch chwerthin. Gwyn eich byd pan fydd pobl yn eich casau, yn eich ysgymuno a'ch chwaradwyddo, ac yn dirmygu eich enw fel peth drwg o achos mab y dyn. Byddwch lawen y dydd hwnnw, a llamwch o orfoledd, oherwydd ystyriwch y mae'ch gwobr yn fawr yn y nef, oherwydd felly'n union y gwnaeth ei hynafiaid i'r proffwydi. Ond gwau chi'r cyfoethogion, oherwydd yr ydych wedi'ch cael eich diranwch. Gwau chi sydd yn nawr wedi'ch llenwi, oherwydd daw arnoch newyn. Gwau chwi sydd yn nawr yn chwerthin, oherwydd cewch ofid a dagrau. Gwau chwi pan fydd pawb yn eich camol, oherwydd felly'n union y gwnaeth ei hynafiaid i'r gau proffwydi. Ac yn ail, o'r 12 adnod yn llythyr cyntaf, y llythyr at y Corinthiaid a'r 15 bennod, felly llythyr cyntaf, y 15 bennod a'r 12 adnod ymlaen. Yn awr, os pregethir Crist ei fod wedi ei gyfodi o'r uwth y meirw, sut y mae rhai yn eich plith yn dweud nad oes atgyfodiad y meirw? Os nad oes atgyfodiad y meirw, nid yw Crist wedi gyfodi chwaith. Ac os nad yw Crist wedi gyfodi, gwagedd yw'r hyn a bregethir gennym ni, a gwagedd hefyd yw eich ffydd chwi. A ninnau hefyd wedi'n cael yn dystion tywyllodrus I Dduw, am ein bod wedi tystiolaethu iddo gyfodi Crist, ac yntau heb wneud hynny. Os yw'n wir nad yw'r meiri'n cael ei cyfodi, oherwydd os nad yw'r meiri'n cael ei cyfodi, nid yw Crist wedi gyfodi chwaith. Ac os nad yw Crist wedi ei gyfodi, ofer yw eich ffydd, ac yn eich pechodau yr ydych o hyd. Mae'n dilyn hefyd fod y rhai a hynodd yng Nghrist wedi darfod amdanynt. Ac os ar gyfer y bywyd hwn yn unig yr ydym wedi gobeithio yng Nghrist, na ni yw'r bobl fwyaf truenus o bawb. Ond nid y gwir yw fod Crist wedi gyfodi oddi wrth y meirw yn flaen ffrwyth, y rhai sydd wedi ei huno. Gan mai trwy ddyn y daeth marwolaeth, trwy ddyn hefyd y daeth atgyfodiad y meirw. Diolch I Dduw am y darllen yna o air sanctaidd. Fe byrawn ein haddoliad drwy ganu yn hael hemyn, sef
Rhif yr emyn 609. Am dy gysgod dros dy eglwys, drwy'r canrifoedd, molwn di, dy gadernid, hael a roddaist, yn gynhaliaeth iddo hi. Cynnal eto briod asferch, hardd yr oen. Am dy gariad at dy eglwys, clywyn moliau'n stirion dad. Grym dy gariad, pyr yn unig, ydyw gobaith ei glynhad. Boed gyrfoledd dy drigaredd yn ein can ac yn y blaen. Rhif yr emyn 609. Ond yn y coleg, dyma Denzil John yn clywed y geiriau, ond rhaid ti gael un o hein wrth i ti baratoi i siarad yn gyhoeddus o'r pwnc iddo hyn. A mae rhaid ti gael rhywbeth arall, mae rhaid ti gael un o hein hefyd. Beth yw hwn yn gyntaf? Papur newydd
da iawn, Gwen. Wyt ti'n dweud rhywun peth? Da iawn, da iawn. A beth sy'n ni fan hyn? A Beibl, wrth gwrs. Dyma'r sylfaen, a dyma beth sy'n ei pethau fwy cyfoes i ni. Beth sy'n digwydd o ddydd i ddydd. Reit ta. Dwi wedi bod yn edrych ar y rhyngrwyd ar y BBC. Ac o'r BBC dwi'n cael cip ar y newyddion, ar y papurau newydd. A beth sy'n ei fan hyn ydy, cip ar y 3 diwrnod diwetha o'r penawdau. Di edrych ar hwnna, tegwe. A dy gamp di yw dod o hyd i newyddion da. Iawn? Byddwch chi weithio gyda'r gilydd. Dwi'n rhaid chi barddoriadau i chi. Ydych chi'n gallu dod o hyd, mae'r print yn fan, a dwi wedi rhaid rhywbeth o bapurau newydd i chi dros y 3 diwrnod diwetha, felly da ni'n mynd i ffindio newyddion da, ydyn? Gwen, ti'n gweld rhywbeth? Na, sa'n meddwl chwaith. Bydd am y gwybodolics fan hyn, ia? A dyna chi, yn gweld rhywbeth? Sgwennu bach, yndi, hwnna'n ddigon teg, hwnna'n ddigon teg. Methu ffindio fan hyn, methu ffindio fan hyn. Wel, yr unig beth o'n i'n gallu ffindio oedd un beth. Wel, y newyddion da fan hyn oedd Trump won't deport Harry. Hefyd, oedd o'n wedi clywed bod yn y South Wales Telegraph neu South Wales Echo, mae rhywun gadeiladu mwy o dain neu Cymru. Hwnna'n yr unig beth o'n i'n gallu dod o hyd oedd y gadarnhaol. Reit ta, dwi'n wedi ofyn i chi rwan, os o'r rhywbeth da yn digwydd i chi yn y bythefnos diwetha, byddech chi wir yn mwynhau. Ar ti Penblwydd, wel, mae hwnna'n newyddion da, dydy? Yn wedi i'r person sydd yn licio, ond y ffordd, neu fi ddeud hynny, does? Iesus. Hel droed, ia, wedi gwybod ddoed. Pwy ydy Cowbridge, i sgorio 4 gol. Reit ta. Dwi'n wedi ofyn cwestiwn wrth i fi neu ffarwel â chi. Pam oeddwn ni'n gallu clywed am y parti Penblwydd yma dudalen blaen y Times? Ond ydych chi'n meddwl hynna? Neu clywed am Cowbridge yn y dda yn sgorio 4 gol. Y bont ffain, wrth gwrs, ie. Pam ti'n meddwl, Tegwe? Dyma yn gwestiwn tri, dwi'n siŵr o ti allan. Dyma boblogaeth. Dyma mynd i newid y byd, newid da yn anffodus. Ond bydd angen cael sgwrs efo'r plant mawr mewn munud, a dwi'n wedi sôn am y newid da sydd yn gallu newid y byd. Iawn? Byddech chi'n gallu beth o fi pam efallai dydyn nhw'n cael y newid da? Diolch yn gwerthu papurau nôl bob sôn. Dwi'n gweld bod hwnna'n wir. Felly, dwi am gynnig chydig bach o newyddion da i chi, ac i'r capel yn gyfan gwbl ydy. Mae'r newyddion da fod chi wedi dod yma'n bod yma. Mae'r newyddion da fod chi wedi ateb y cwestiynau yma, a ydych chi'n dysgu am Iesu. A dyna'r newyddion da dwi eisiau ni sôn amdano fo ar y penawda yn yma. Pobl chi a'r rhieni a'r teuluoedd sy'n dod yma o sy'n sydd. Felly mae hwnna'n newyddion da i ni, i gyd yma, a diolch i chi am bod yma, ac ar gynnig adnodau o bryd i gilydd, a wneud y holl waith a'r holl gyfraniadau. Diolch y gawn chi yw'r newyddion da yn y Crwys. Diolch y gawn chi, dwi wedi cadw chi ddigon hir, dwi'n meddwl, ewch yn y chlaen ac ewch i'r ysgol Sul, ond bob hwyr ydi i'r ysgol Sul.
Di newid chydig bach ar y drefn fore yma yn ddiarwybod i mi, ond maddewch i mi. Beth am ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O dad tragwyddol a thrigarog, ti sy'n llywodraethu'r nefoedd a'r ddaear. Clyw yn llef wrth i ni sefyll ger dy fron. Gwyn i byd y tlodion, meddai dy fab. Gwyn i byd y newynog, y rhai sy'n wylo. Gwyn i byd y rhai sy'n cael eu herlyd o achos mab y dyn. Ond gwair cyfoethog, y rhai sydd wedi digoni, y rhai sy'n chwerthin yn ddiystyr, a rhai sy'n derbyn a cheisio moliant y byd hwn. O arglwydd sanctaidd, dyrwn i ddeall dy wir fendeithion. Paid a'n gadael i weld trwy lygad y byd, ond goleuo ni y doethineb dy deyrnas. Boed i ni ddewis yn iawn. Nid pleserau sy'n pylu, nid anrhydedd sy'n diflannu, ond gwir olyd dy gariad di. Cofia o arglwydd y rhai sy'n dioddef oherwydd anghyfiawnder, y tlodion sy'n ofnus, y newynog sy'n disgwyl am fara, y rhai sydd yn cael eu gweld yn euog o dy garu di. Bydd yn amddiffynna iddynt, a disg ni garu yn cymydog, iestyn llaw i'r gwan, ac i rhannu'r dogyn a roddwyd i ni. Ac os byddwn ni'n dewis ein gwobr, boed iddi fod yn y nef ac nid ar y ddaear. Boed yn ni fyw nid ar clod pobl, ond dogoniant di. Boed yn ni garu nid am fydd ein hunain, ond am dy gariad di. Gosodwn ein ffydd yno ti. Ti sy'n gystegu'r gwyntoedd ac yn tawelu'r tonau. Ti sy'n codi'r llawd ac yn darostwng y balch. Ti sy'n torri'r cadwyni yn dwyn i'r goleuni. Derbyn ein gweddi, o Dduw, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Yr hwn sy'n fendith dragwyddol i'w bobl. Yr hwn a'n dysgodd weddi'r arglwydd.
hen addoliad drwy ganu yn hemyn nesaf, sef Prif yr Emyn 679. Tydi sydd heddiw fel erioed yn cymell dilyn fi, dy ddilyn mlaf o Iesu mawr fy ymffrost ydw i ti. Ym mhob ymrafael rhaib ac ofn sydd llethin de arni, rho i mi gredu Iesu mawr yn ffordd dy deyrnas di, ac yn y blaen. Prif yr Emyn 679. Gwyddom fod sawl act I fywyd, a dydw I ddim gwahanol. Fy ngwaith I ar un adeg oedd dadla. Rhoi wig am fy mhen, am mantell ar fy nghefn. Gwynebu rhywun arall wedi gwisgo yn union rhyw fath â fi, gyda wig a mantell. Yn barod I ddadla, a'r llall yn dadla yn groes yn fy erbyn I. Troi dadl y llall wyneb I weired oedd y nod, tanseilio achos y llall. Ac yna, os nad oedd y llall yn ildio, mewn â ni'r llys I ddatrys y ddadl. Yna, codi I fyny a chodi fy llygaid at y barnwr, wedi wisgo mewn wig ac mewn gwisg borffor fel arfer, neu weithiau coch. Ac yna gweld beth y ddaw oedd y peth. A jobyn y barnwr oedd canfod y gwir ymhlith y dadla.
Gwneud synwyr, canfod ffeithiau ac yna dyfarnu. A drwyddi draw, bendith a rhyfeddod y swydd honno fod pawb, fel arfer beth bynnag, bod ennill neu golli yn gadael y llys yn ffrindiau. Roedd yna cameradri annisgwyl a pharch at y llall. Roedd yn swydd rhyfeddol yn hynny o beth, ymgyprus ac yna chwerthin ac ysgwyd llaw ac aros hyd y tro nesaf bydd y dadla yn ail ddechrau. Roedd o fel rhyw wynfyd fel petai os hoffech chi, yn dilyn gwau a gwawd ac ing yr ornest. Yn y byd busnes, fel dwi wedi profi, mae arddull y dadla yn wahanol. Mae'n fwy o geisio dwyn perswad. A gwau chi ddadla heb sôn am ffrio gyda chleiant, neu fysa dim cwsmeriaid gennych chi. Mae cleiantiaid yn gofyn am rhywbeth ar gamp wastad i'w ceisio ateb y galw. Yn y swydd yma, wel, gwau i unrhyw arweinydd neu weinidog capel fod yn un sydd yn orhoff o ddadla. Mae'r gallu i ddarbwyllo drwy ddadl yn gelfyddyd. A'r gamp yw ein gallu i adrodd stori yn ddealladwy, ond bod ystyr a gwirionedd iddi gan bawb. O ddatblygu y gallu hynny, rydych yn medru newid cymdeithas a iachau rheniadau, neu o leiaf dod â phobl yn agosach at ei gilydd a magu perthynas yn ein cymdeithas ni. Broblem yw ein bod yn methu gwahaniaethu yn rhy aml rhwng dadla a cweryla weithiau. Mae cweryla yn wahanol, ond mae'r bwriad yn dra gwahanol. Cweryla yw ceisio ennill. Cweryla ffrio yw trechu'r gwrthwynebydd. Cweryla yw tra arglwyddiaethu ar y llall. A welwch chi'r gwahaniaeth rhwng dadla a cweryla. A rwy'n credu fod Iesu yn gwybod yn union am y gwahaniaeth hwn, ac yn ein helpu i'w ddeall yn ein darn o'r Efengil yn ôl Luc y bore yma, sef pregeth ar y tir gwastad o Efengil Luc. Mae'n dweud, gwyneb byd y tlodion, gwair cyfoethogion. Onid yw'r geiriau hynny'n swnio'n gyntaf fel geiriau ymfflamychol, cwerolgar? Ond cyn i ni edrych yn fwy gyfalus ar y geiriau yna, a'r ddadl bwysig yma, hoffwn yn edrych yn gyntaf ar y cyd-destun o ran gweinidogaeth Iesu wrth iddo bregethu ar y tir gwastad. Yr oedd Iesu, da ni'n gwybod, yn athro a phregethwr poblogaidd iawn. A cyfeiria Luc amdano yn sôn am y llu niferus o bobl o Jwdea gyfan a Jerusalem, ac hefyd o arfordir Tirws a Sidon oedd wedi dod i wrando arno a'i iachau o'i clyfydau. Yn Efengil Matthew, maen nhw'n sôn bod o yn yr un modd yn cael ei ddilyn gan dyrfa ac yn y lleidfa mawr, y troma o Galilea, a Decapolis, a Jerusalem, a Jwdea. Cyfeiria Luc yn wahanol i Matthew am y gwynfyda, ond 4 ohonyn nhw, tra bod Matthew yn cynnwys 9. A dilynir y 4 gwynfyd gan 4 gwau. Ac y mae dysgeidiaeth Iesu gan Luc yn llawer byrach ac yn cynnwys llai o bynciau. Da ni wedi clywed llawer am y bregeth ar y mynydd, ond yn fan hyn,
Ar y tir gwastad, mae Luc yn dweud fod Iesu yn pregethu. Mae'n ddigon posibl fod Iesu wedi llefaru'r geiriau hyn ar ddau achlysur ac mewn lleoedd gwahanol. Llefaru ydy yma gan Matthew a Luc am y bywyd delfrydol yma Iesu yn ei addo. Yma'r bregeth yn gosod nod. Yma'r teyrnas newydd fel y cyflwynir gan Iesu yma yn awgrymu byd a'i benweired. Paradox os hoffech chi. Mwyn edrych ar y paradox yma yn fwy gyfalus, awn ni nôl at y geiriau sydd yn swnio'n eiria yn fflamychol. Gwyn i byd y clodion, meddai, gwair cyfathogion. Ond ystyriwch ystyr y geiriau hynny i'r bobl oedd yn gwrando arni. Mae'n bwysig i ni gael persbectif gwahanol, persbectif y bobl oedd yn byw yn Palestina ar ganrif gyntaf. Roedd y bobl yn credu bod yn byw mewn system oedd yn gwbl gaeedig. Mewn cymdeithas lle roedd popeth eiddo, statws, pŵer, cariad hyd yn oed, eisoes wedi ddosbarthu iddyn nhw. Felly y nod oedd cadw'r hyn a etifeddwyd. Y clodion felly oedd y rhai heb bŵer i ddal gafal ar yr hyn oedd yn perthyn iddyn nhw. Doedden nhw ddim yn gallu amddiffyn eu hunan. Nawr, ar y llaw arall, y cyfoethogion oedd y rhai oedd yn caffael nwydda nad oeddynt yn ei heiddi. Da ni'n clywed llawer o sôn wrth gwrs yn y Beibl am y codwyr trethu. Maen nhw'n hawlio y pethau nad oeddynt yn eiddo iddynt, yn cipio pŵer nad oeddynt yn hawl gennym nhw. Roedd presenoldeb y Rhufeiniaid ar ei tir yn adlais amlwg o hyn. Yn y dorf oedd yn gwrando ar Iesu, roedd mwyafrif llethol y bobl yn perthyn i'r grŵp yn y canol. Nid y clodion ac nid y cyfoethogion. Nid oeddynt yn naill a'r llall yn ôl diffiniad Beiblaidd yn y terma hynny, yn perthyn i'r grwpiau yna. Felly pan mae Iesu'n tynnu sylw arnyn nhw, beth yw ei bwrpas, beth yw byrdwn ei ddadl o? Nid geiriau rhyfelgar, cwerylgar mohonyn nhw, dadl ydyw. Mae Iesu'n ceisio cyfeirio at y gymuned, at ymwybyddiaeth o'r cyfan, at wahoddiad i bobl newid eu hagwedd at eu hunan ac at y byd, gan ystyried presenoldeb Duw, y gymuned, a'r effaith mae hynny'n gallu gael ar eraill. Mae'r Efengyl yn newyddion da i'r clodion. Dysgodd Iesu hynny gan ei fam. Mae'r Magnificat yn cyhoeddi hynny'n glir. E fe adynodd i lawr y cedyrn o'i hesteddfau, ac addyrchafodd y rhai isel radd. E fe alanwodd y rhai newyrnog a phethau da, ac anfonodd ymaith y rhai goludog mewn eisiau. Hefyd, fe gofiwch chi y testun y tro diwetha oeddwn ni yma yn y pwlpid. Fe geisiau sôn am y newyddion da bryd hynny hefyd, pan aglorodd Iesu y sgrôl honno, pan aeth o i'r synagog gartref yn Nazareth. Fe gofiwch fe ddarllenodd o Eseia. Dywedodd Eseia hyn, a chyhoeddodd Iesu yr un neges, newyddion da i'r clodion, i ryddhau'r ceithion, ac i ddod â iachad i'r bobl. Ei bwrpas yw lles y cyfan, y ni, nid y fi.
A pan mae Iesu'n cyhoeddi'r gwawd i'r cyfoethogion, diolch yn ceisio i trechu nhw, nac eu heithro nhw, mae'n ei gwahodd nhw i ymuno, i ddod yn aelodau llawn o'r gymuned, i ddefnyddio eu pŵer a'i phresenoldeb mewn perthynas â phobl eraill. A pa well fodd i ddangos hynny, ond fe gofiwch chi y gwahoddiad roddodd Iesu i Sachais i ddod lawr o'r goeden. Roedd y profiad yno yn gwbl drawsnewidiol i'r dyn cyfoethog yna. Ond dyma Iesu, ynde, yn herio'r ffordd o feddwl. Mae'n datgan bod clodion wedi bendeithio. Nid oherwydd ei dioddefaint, ond oherwydd ei bod yn agored i'r newid a ddaw gyda theyrnas Dduw. Nid ymosod ar y cyfoethog yma, ond yn ei gwahodd i weld bywyd newydd, i fod yn rhan o'r gymuned, i ddefnyddio eu hednoddiau i'r lles pawb. A mae Paul yn ei lythyr cyntaf at y Corinthiaid, pennod 15, yn gwneud yr un peth wrth siarad am atgyfodiad Crist. Roedd rhai'n dadla nad oedd y meirw'n cael ei atgyfodi, bod bywyd yn dod i ben yn y fan a'r lle. Ond mae Paul yn dadla fel arall. Nid mwyn trechu'r gwrthwynebwyr, ond mwyn datgelu gwirionedd mwy, gwirionedd a all drawsnewid eu bywydau. Ac os nad yw Crist wedi atgyfodi, nid oes gobaith. Ond os yw, yna mae'r byd yn newid. Mae Iesu a Paul yn defnyddio dadl, nid cweryla. Nid ydynt yn ceisio gorfodi nac ennill, ond y gwahodd i ni ail ystyried, i weld mwy, i fyw'n wahanol. Wni ddim os sylwch chi o'r ddarlleniad pwy oedd yno yn y dorf yn gwrando ar Iesu'n pregethu. Ac mae hyn yn nodweddiadol o Luc. Cyfeirio Luc at y llun niferus, ond y rhai nid yn unig o Judea, ond sylwch chi o arfordir Tirws a Sidon. Roedden nhw wedi dod yr holl ffordd i wrando arno ac i'w iachau o'i clyfyda. Roedd Tirws a Sidon yn ddinasoedd pwysig ar arfordir Ffenecia. Gwlad sydd yn cyfateb yn fras i Libanus heddiw, fel y gwir i chi gyd. Roedden nhw'n adnabyddus am ei masnach, ei harbenigedd mewn crefftau, fel lliwio porffor. Roeddent yn ddynladol iawn yn yr hen fyd, yng Ngharthago, Malaga, mor bell a Malaga, yn Sbaen, ac yn gysylltiedig â masnach rhyngwladol. Ond hefyd, ac yn bwysig iawn, roedden nhw'n genedl ddynion. Ac wedi bod, am flynyddoedd, gan rifoedd llawer, wedi bod yn destun gwawd. Fe oedd na broffwydoliaethau beirniadol dros ben ohonyn nhw yn yr Hen Testament, gan neb llai na Ezekiel, Eseia, Joel, Amos, Jeremia. Felly roedd yn nodi presenoldeb, cyfranogiad y rhain yn ddadl gref yma dros wirdroi trefn a throddodiad cymdeithasol y gymdeithas gaeedig yr oes. Mae'r ddadl yn un bwrpasol ond yn un clyfar iawn. Y nod oedd atgyfnerthu perthynas a dod â phobl at ei gilydd. O ran cymunedau, nid yn unig o ran dosbarthiadau cymdeithasol. Ond y bwysig, dadl sydd yma, nid brwydr. Bydd y cyfan yma hyn, nid ar gyfer y lleiafrif.
Hoffwn i roi enghraifft fwy cyfoes i chi o gallu dadl i ennill pwrswad. Gwnaeth y therapydd priodasol John Gottman astudiaeth fanwl yn yr 80au a'r 90au. Yn ei gynalfan yn Seattle, dyma fo yn penderfynu gwahodd parau priod i dreulio'r penwythnos yno ac ei ffilmio wrth iddynt drafod a dadla. Ei nod oedd canfod beth oedd yn gwneud gwahaniaeth rhwng priodasau llwyddiannus a rhai a ddaeth i ben mewn ysgariad. Y canlyniad oedd hyn. Doedd dim gwahaniaeth yn nifer y dadleuon rhwng y ddau grŵp. Roedd y dadleuon yr un mor ddwys ar y ddwy ochr. Nid dyna oedd y gwahaniaeth. Y gwahaniaeth oedd hyn. Mewn priodasau llwyddiannus, defnyddiwyd dadl i ddatrys problemau, i wella'r berthynas, i ddymhau'r cysylltiad rhwng y ddau. A'r ddau yn gwybod hynny hyd yn oed yng nghanol y ddadl. Ond yn y priodasau a fethodd, defnyddiwyd dadl i drechu'r llall, i ennill, i fuddugoliaethu, a'r ddau yn gwybod hynny hefyd. Dadl yw'r ffordd mae ffrindiau yn dod o hyd i'r gwirionedd. Cweryla yw'r ffordd mae cymuned yn hollti. A pryn y byddach chi yn clywed gen i yn sôn am wleidyddiaeth. Dwi am eich hysbysychu hynny i chi. Gas gen i gwleidydda. Yn bennaf am y rheswm yma. Gan ei fod yn ein tynnu ni oddi ar y gwaith mewnol sydd rhaid i bawb i'w wneud. Mae o yn priodoli'r bai ar ein cyflwr personol ni ar bethau eraill am genach rhywun arall, neu gymuned arall, neu parti wleidyddol arall. Fedra i ddim ysgoi sôn am y gŵr hwn ar yr adeg yma. Mae yna llawer y sôn am Donald Trump ar hyn o bryd. Mae dull Mr Trump o ddadla yn ddiddorol iawn ac yn wannol iawn i wleidyddion y genhedlaeth a fi. Mae gan Trump yn ddiddorol rhyw ddull o fergeinio wrth ddadla. Mae o'n gweld enillwyr a pobl sy'n colli. Mae'n defnyddio tactegau, dwi wedi sylwi, gyda'r bwriad o orfodi pobl i wneud pethau dyn nhw ddim eisiau gwneud. Mae'n edrych ar bob un sefyllfa fel bargen masnachol. Mae pob dim yn cael ei wahanu. A does genna fo ddim yr ymwybyddiaeth o sgil effaith o wfftio'r angen am feithrin perthynas. Does genna fo ddim y parch sydd gan Llys Ganadon at y strategaeth fanwl ar y real politig. Mae o'n defnyddio dadleuon busnes, ond y waith na hynny, dadleuon busnes syml, byr hoedlog. A ni ellir cael gwrthgyferbyniad mwy amlwg na dadl Iesu Grist yn ei bregaeth ar y tir gwastad. Be mae Iesu'n wneud ydy troi grym ar ei ben drwy ostyngeirwydd. Mae'n dangos hefyd fod gwir fuddugoliaeth yn dod trwy gymod a maddeuant. Mae Iesu yn galw ar ddilynwyr i fod yn dysturiol ac yn fyddeugar, gan barchu urddas pob unigolyn a cheisio heddwch yn hytrach na cystadlu. Mae pwyslais Iesu yn bwysig iawn ar berthynas gyda phawb, ac un sydd yn para am y dyfodol
nid yn unig am heddiw, ond ar gyfer y dyfodol. Efallai bod o'n hen bryd i ni ddadla yn nill Iesu, ac nid i ryfela. Os ydym yn edrych ar ein bywyd ni, mae Iesu yn ein hannog i feddwl nid at sut y gallwn ni ennill ar draul eraill, ond sut gallwn ni feithrin ac atgyfyrnerthu perthynas yn gilydd, hyrwyddo cyfiawnder a dangos tysturi. Mewn cymdeithas sy'n gwerthfawrogi pŵer, mae Lug ym mhennod 6 yn herio i ni feddwl yn wahanol i ddefnyddio doethineb, cariad ac ewyllus da, i greu sefyllfaoedd lle gall pawb ennill. Gyfeillion annwyl, ein dadleuon ni yw'r rhai sydd yn cael eu llunio nid gan athroniaeth na damcaniaeth wleidyddol yn unig, ond gan sacrament ein bedydd ni, gan y cymyn, gan ein cyffesfer, gan y gymuned, gan gariad Crist a bywyd yn niw. Mae'n llygad bob amser ar y nod. A'r nod yw tyfiant a chlosio cymuned ac ei hangu cariad. Y tro diwetha o'n i yma, wrth i yn pregethu, fe soniais i am fendith arferion. A fe nes I sylw, fe gofiwch chi, am hanes Iesu yn mynd i'r synagog yn ôl ei arfer. Efallai fod un arfer y gallwch ei meithrin, sef distawrwydd. Fe gollir distawrwydd mewn brwydr, ond gellir ei ganfod mewn dadl o wrando yn ofalus ar farn y llall. Distawrwydd sy'n yn hatal ni rhag rhuthro a bod yn fwrbwyll. Distawrwydd yw'r hyn sy'n caniatáu I Dduw ddod i'r amlwg ynom. Distawrwydd sy'n ein atgoffa bod y person yn blaen ni hefyd yn blentyn Duw. Ac mae mor syml i'w wneud, dim ond I ni beidio â siarad am eiliad. Profi'r distawrwydd. Gwrando ar atgof presenoldeb Duw. Ac o wneud hyn, daw'r gwynfwyd, nid y gwau. Yn y ddadl, daw hedd, nid brwydr. Mwyn I enw. Amen. Fe glowni'n haddoliad trwy ganu yr emyn rhif 3. Emyn rhif 3. Agorwn ddrysau mawl I bresenoldeb Duw, pan fydd ein calon ni yn gân I galon ef a'n clyw. Ac yn y blaen, rhif yr emyn 3.
boed i ni brofi bendeithion i deyrnas, a goleini Crist i oleo ein llwybr, ac i gariad Duw ein harwain yn ddyfnach i wirionedd, boed i ni gerdded gyda'r clodion, i gysuro'r rhai sy'n wylo, i fyw gyda syched am gyfiawnder, ac i fod yn dystion i drigaredd Duw ym mhob man, yn enw'r Tad, y Mab, a'r Ysbryd Glân. Amen.